Halo semua, kembali lagi bersama saya Yandika Fernando di tutorial Filmora. Kali ini tutorial Filmora Animation. Apa itu Filmora Animation? Silahkan tonton video saya sebelumnya tentang reviewnya ya. Baik, kali ini saya akan mencoba fitur Text to Speech ya. Ini masih versi beta ya. Kata yang langsung dirubah menjadi pengisi suara atau voice over. Baik, di sini Filmora memberi kita kesempatan untuk menggunakan ini secara gratis ya sampai bulan 3 2021 selama 3 bulan. 1.000 kali ini sudah saya pakai 2 kali. Nah, di sini tadi kliknya ya. Nah, di sini ada 4 orang karakter. Pertama Luka, laki-laki dan beraksen British ya. Aksen ataupun gaya gaya ucap bahasa Inggris versi British. Dan ini Andi versi Amerika dan ini Emily perempuan versi British dan Abby versi Amerika. Nah, di sini ada kecepatan. Jadi kalau slow ini dia bicaranya lambat, normal ini bicaranya normal dan fast ini bicaranya cepat. Nah, kalau pitch ini semacam intonasi ya mungkin ya. Kurang lebih seperti itu. Nanti dites saja. Ini move it. Oke, kita pas dulu ya. Oke, pitch itu nada ya. Jadi muffled ini meredam dan ini normal dan ini sub tajam ya. Nadanya itu intonasinya itu ya. Oke, di sini kita ketikkan kata yang ingin kita ubah jadi voice over sebelah kanannya. Coba kita buat hello ya. Nah, kita buat hello. Lalu kita klik generate. Ini saya pilih speednya normal dan pitchnya itu normal ya. Generate. Oke, ditunggu. Oke, udah berhasil. Kita close ini. Nah, ini dia. Udah masuk langsung ke sini ya. Coba ini ini sebelum udah saya tambahkan ya. Oke. Ini halo tadi ya, kita letakkan di depan. Oke, coba kita play kan. Hello. Hi, my name is Preston. Oke, tadi kita milih hello-nya itu perempuan ya. Hi, my name is Preston. Oke, dan my name is Preston itu suaranya laki. Saya rasa suaranya bagus ya dan tidak terlihat seperti mesin ataupun robot, lebih natural seperti human atau manusia. Jadi teman-teman bisa mengetes ini Filmora Animation Text to Speech untuk menggantikan voice over orang asli ya, bisa digunakan untuk proyek-proyek video. Demikian yang dapat saya share, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.